Seguí en esa prisión de carne y hueso, vulnerable, débil, por enésima vez bajo las plumas de cual dios alado. Querría coger el corazón, arrancarlo de mi pecho y estrujarlo hasta hacerlo añicos. Querría no sentir. Decidí no dejarme encandilar por otra dulce melodía, pero mi corazón volvía a latir por otra canción desconocida. Acercaba con prudencia a su sonido, y cual canto de sirena me embrujaba, perdiendo el raciocinio al escucharte. Y beberé la suerte del luchador en la celebración de la vida que sucede. Me darás la mano con un beso tierno en ese infinito tan tuyo, tan mío, tan nuestro. Contemplo el cielo e intento observar entre las nubes el futuro más inmediato, entre lágrimas que caen río abajo. Verbos bañados en el mar del incierto y me recuerdan que nada está escrito en las estrellas. Yo no soy de esos poetas cursis que te confiesan, bajito, que la poesía eres tú, pues poesía es esto y es todo. Yo no soy de esos poetas cursis, pero a veces no puedo evitar clavar mi pupila en tu pupila y pensar que quizá poesía también eres tú. Y quizá, sin querer queriendo, a veces, solo a veces, la recito en forma de corazón. 12 lunas han pasado y nos enfrentamos a la vida con el goteo de los segundos y el miedo encarcelado en el deseo de vivir.